Ŋmɛnɛ maje Nyɔŋmɔ jɔɔmɔ shishi yɛ lamɔ mli. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ kɛha mi, mala ni maje nitsumɔ shishi ŋmɛnɛ. The blood that saves me. The blood that saves me. The blood of Jesus that saves me. The blood has no blemish. The blood of Jesus that saves me. The blood has no blemish. Oh, the blood that saves me. Oh, the blood that saves me. The blood of Jesus that saves me. The blood has no blemish. The blood of Jesus that saves me. The blood has no blemish. Oo Ataa, gbɛkɛ nɛɛ lɛ wɔmiida bo shi. Bo obua wɔnaa akɛ wɔbabo bo wiemɔ toi. Ataa, miiba sane, bo yɔɔ sane. Wiemɔ kɛtsɔɔ mi, wɔbii wɔmiibo bo toi wiemɔ yɛ Yesu Kristo gbɛi mli ni misɔle gbɛkɛ nɛɛ. Amen. Ŋmɛnɛ wɔduromɔ wiemɔ ni akɛha wɔ ni wɔbaadamɔ nɔ yɛ wɔ Nuŋtsɔ Yesu nii ni efee ni egbe naa yɛ he. Ejaakɛ shi kɛ wɔ read verses ni akɛha wɔ ŋmɛnɛ yɛ John chapter 19 verse 28 kɛ 30, mami ofainɛ ni o read ha wɔ. Wiemɔ ni wɔmami kane kɛha wɔ gbɛkɛ nɛɛ. Wɔ Nuŋtsɔ Yesu, mɔ lɛ diɛŋtsɛ eba kɛha wɔ, mi kɛ bo kɛ je lɛ mli fɛɛ. No hewɔ ni eba je lɛ mli, shi eba ni ebagbo, ni ekɛbahere wɔ fɛɛ wɔhewala. Suɔmɔ ni esumɔɔ mi kɛ bo kɛ je lɛ mli fɛɛ, no hewɔ ni ekɛ lɛ diɛŋtsɛ kɛ ewala fɔ shi akɛ lɛ diɛŋtsɛ eba exchange wɔ, ni ebagbo, ni ebahe wɔ wala. Kɛ wɔkwɛ wɔ reading ni wɔmami lɛ kane kɛha wɔ, wɔna akɛ shi, akɛɛ akɛ shi no mli lɛ, wɔ Nuŋtsɔ kɛɛ kuma miiye lɛ. Kuma miiye lɛ. Lɛ Nyɔŋmɔ ni lɛ ebɔ nu, ni ebɔ nɔ fɛɛ nɔ, ni ele he ni nu yɔɔ, ele he ni ekɛ nu eshwie yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Lɛ diɛŋtsɛ ni ebɔ nu lɛ, he ni efee ni nu yɔɔ, lɛ ebɔ. Ni akɛ lɛ sɛŋ cross lɛ nɔ ni ekɛɛ kuma miiye lɛ. Ni ebi nu akɛha lɛ sour wine, ni akɛha lɛ. Anyɛmimɛi, wɔjwɛŋ enɛ he jogbaŋŋ gbɛkɛ nɛɛ. Wɔgbɔmɔtso ni Nyɔŋmɔ bɔ wɔ, 60% lɛ nu ji wɔ. Ni lɛ ni lɛ kɛ nu ni ekɛbɔ wɔ. Nu diɛŋtsɛ ni ekɛbɔ wɔ. Lɛ ji the fountain of life. Lɛ ji the fountain of living water. Lɛ ni ji nu diɛŋtsɛ. Ebi nu akɛ kuma miiye lɛ. Aha lɛ ni enu. Anyɛmimɛi, wɔjwɛŋ enɛɛmɛi he. Lɛ ji the source of life. Ni eshɛ he ko ni mi kɛ bo hewɔ ebakɔ gbɔmɔ adesa kɛ mɔ he nɔ ni egbo, tamɔ gbɔmɔ egbo. Shi Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ji lɛ. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ji lɛ, shi he is now like us, one of us. Ebatsɔ tamɔ wɔ. Anyɛmimɛi, Nyɔŋmɔ suɔmɔ ni ekɛsumɔɔ wɔ, kɛ wɔjwɛŋ he, wɔjwɛŋmɔ nyɛŋ eshɛ he da. Esuɔmɔ ni esumɔɔ sane waa diɛŋtsɛ ni ejie enunyam ni ekɛma shi ni ebakɔ gbɔmɔ ni ekɛwo he lɛ enu. Anyɛmimɛi, mɛni miitao matsɔɔ? Mɔ ni ekɛɛ akɛ shi nu eba, ni nu eba. Ni ekɛɛ Moses shi, wiemɔ ni kɛ rocks ewie, ni baanyɛ ejɛ rocks lɛ mli kɛba, lɛ ekɛɛ kuma miiye lɛ. Mɔ ni ena yoo lɛ, ni yɔɔ Samaritan woman lɛ, ni ekɛɛ kɛ ole mɔ ni buɔ bo nu lɛ, kɛ obaabi lɛ, ni eha bo the living water, lɛ ekɛɛ kuma miiye lɛ. Wɔtaa nɔ ebi nu, ni akɛ daa ni ha lɛ. Anyɛmimɛi, mɛɛba ni eba scoop nɛkɛ low? Lɛ ji maŋtsɛ mli amaŋtsɛ, ni eye maŋtsɛ yɛ ŋwɛi, ni ekɛ enunyam ma shi, ni ebaaba, ni ebafee tamɔ servant kɛha mi kɛ bo hewɔ, ni esumɔɔ sane, ni esumɔɔ ni wɔ, esha, eseparate wɔ kɛ Nyɔŋmɔ hewɔ. Esa ni eba, ni eba join wɔ together. Eba ni ebagbo, ni wɔfee ekome, wɔtsɔ enɔ, ni wɔya Nyɔŋmɔ ekoŋŋ. Enɛ, Suɔmɔ ni esumɔɔ wɔ, wɔnyɛ, wɔjwɛŋmɔ nyɛ eshɛ. Mɛni miitao makɛɛ, kɛ wɔkwɛ from Moses ni eya-redeem Israelbii lɛ, ni Exodus chapter 12 verse 5 lɛ, ekɛɛ, nyɛjiea tooi yɛ diɛŋtsɛ nyɛpɛŋ mli, nyɛjiea tooi, aloo lamb, nyɛjie nakai tooi lɛ hu lɛ, nyɛbaajie lɛ, nyɛkwɛa akɛ shi nɔ ko nɔ ko nɔ ko feko tooi lɛ, enane etsɔko afã, aloo eŋgbɛ egba, nyɛka, misumɔɔɔ nakai kooloo lɛ, miitao kooloo ni perfect. Yes, no ji Christ, foreshadow of Christ. Christ, the perfect Lamb of God ni. Perfect ni. Perfect, he is so perfect. Ehewɔ Christ lɛ, no mli e-institute enɛɛmɛi fɛɛ kɛtsɔ akɛ shi nakai lamb lɛ ni kɛba-redeem nyɛ. Ni no gbonyo, gbele bɔfo lɛ nyɛɛɛ eba nyɛshia mli lɛ, nakai tooi lɛ aloo lamb lɛ ni baajie lɛ, nyɛ-make sure akɛ shi nakai lamb lɛ, there's no blemish. There's no blemish on that lamb. There's no, the lamb must be perfect lamb. Ehewɔ nɛkɛ ekɛtsɔɔ amɛ yɛ Exodus chapter 12 verse 5. Anɔkwale, wɔnyɛmimɛi ni yɔɔ Kristo mli, Christ ni lɛ ji perfect sacrifice, ni from Genesis of time, aloo from Exodus of time, ni lɛ ji a foreshadow, ni Nyɔŋmɔ institute the system of sacrifice lɛ, etsɔɔ Israelbii akɛ shi, kwɛ, ni mikɛ mɔ ko baaba ni lɛ ji the final sacrifice, which is Christ himself. Mikɛ lɛ baaba ni ebagbɔ kɛha je lɛ mli fɛɛ. Mɔ ni obaahe lɛ oye, ebaagbo kɛha gbɔmɔ adesa fɛɛ. Shi ja ohe lɛ oye, dani nakai egbo lɛ, egbele ni egbo lɛ, obaana profit yɛ mli. Kɛ ohe lɛ oye akɛ shi lɛ ji owala, onaaa nɔ ko nɔ ko yɛ mli. Obaanu akɛ shi egbo, shi ebaafee tamɔ ni ata adesa yɛ otoi mli. Ja ohe lɛ oye, ja okɛ otsui kɛ ojwɛŋmɔ fɛɛ okɛha lɛ. Dani egbele ni ebagbo yɛ cross nɔ, obaa benefit from it. Kɛ ohe lɛ oye, obaafee tamɔ ni ata adesa yɛ otoi mli, ni awie akɛha egbele kɛtee shi, kɛ ni egbo ni etee shi in 3 days later, obaajwɛŋ akɛ shi ata adesa yɛ ntsɔɔ bo. Ohe oye. Shi anyɛmimɛi, ni madumɔ nɔ ko akɛ shi, mami ofainɛ mikɛ Proverbs chapter 31 verse 6 mikɛha bo. Ofainɛ wɔkane lɛ hu, then ma continue. Daa ni mikɛɔ lɛ shi, sojabii lɛ kɛha Christ, aloo sawa daa ni kɛha lɛ. Amɛna akɛ shi Jesus lɛ, no mli epiŋ, egbo. No hewɔ ni ebi lɛ shi aha lɛ nu lɛ, amɛbi akɛ shi amɛ ease pain ni ebaagbo yɛ cross lɛ nɔ. Shi enɛɛmɛi fɛɛ prophecy statement, ni prophecy yɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ mli akɛ shi enɛɛmɛi fɛɛ baanina Kristo. Lɛ ebaanina lɛ dani egbele eba. No hewɔ ni sane prophecy must be fulfilled. No hewɔ sawa nɛɛ lɛ hu ba mli lɛ. Ejaakɛ shi kɛ wɔ read Psalm 22 verse 15, ekɛɛ shi, ni mibi nyɛ, mibi nɔ ko, nyɛha mi enɛ, ekɛ sawa nii ni ha mi. Mile lɛ eka midaa mli. Mile lɛ eka midaa mli, minyɛŋ mafee nɔ ko. Shi ni mibi nyɛ nu lɛ, ni enɛ ekɛha mi. Kɛ wɔ read Psalm 22 verse 15, etsɔɔ wɔ, further explain ekɛtsɔɔ wɔ. Shi anyɛmimɛi, suɔmɔ, the whole essence of Christ's death, ebagbo akɛ shi separation ni esha eha ni mi kɛ bo wɔ separate yɛ Nyɔŋmɔ teŋ lɛ, no eba ni eba bind. Esumɔɔɔ ni, Nyɔŋmɔ, it cost lɛ so much kɛha wɔ, wɔwala. Wala ni kɛha wɔ, ehiaa lɛ jogbaŋŋ. Esumɔɔɔ ni wɔfite. Ejaakɛ shi ni obonsam ba ni ebalaka wɔ. Eha ni wɔkɛ Christ mli, aloo wɔkɛ Nyɔŋmɔ mli batse. Ehewɔ Christ eba shikpɔŋ nɛɛ nɔ akɛ eba ni eba bind wɔ together, eba bind wɔ together. Kɛ egbele, kɛ ni egbo yɛ cross lɛ nɔ, aloo eba, wɔ remember this week akɛ enɛ hewɔ eba. Suɔmɔ ni esumɔɔ mi kɛ bo sane, no hewɔ ni ejɛ ŋwɛi ni eba shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ni ebagbo, ni take our place. Ejaakɛ shi kɛ wɔ read yɛ Leviticus, the system ni Nyɔŋmɔ fee akɛ shi esha e-separate wɔ kɛ Nyɔŋmɔ teŋ. Ehewɔ lɛ diɛŋtsɛ efee so many, eha egbele gbɛ akɛ shi kɛ esha, kɛ mɔ ko fee esha, esa ni eba mi Nyɔŋmɔ ŋɔɔ ni ekɛ too eba exchange kɛha esha. Ejaakɛ shi the penalty of sin is death. The penalty of sin is always death. Gbɔmɔ, tooi ni kɛfee amɛkɛba, aloo tsina kɛfee ni amɛkɛba, aloo nii nɛɛ, too ni kɛ ji ni amɛkɛba, amɛkɛba ni amɛkɛbafee even exchange. Obaana akɛ shi kɛ wɔ read Leviticus lɛ, first seven chapters lɛ, etsɔɔ akɛ shi kɛ mɔ ko efee esha, feemɔ nɛkɛ, so many system ni Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ institute akɛ shi kɛ mɔ ko fee esha, ebaa offer ni ekɛ enɛ ba, kɛ ekɛ enɛ ba, ebaaha ni esha, ekɛbaake bo. Anyɛmimɛi, esha nyɛɛɛ ni ekɛ Nyɔŋmɔ ehi shi. Nyɔŋmɔ nyɛɛɛ ekɛ esha ehi shi. No hewɔ ni eha gbɛ akɛ Christ eba ni ebagbo, ni eba take our place. The meaning of Christ's death is to take the final, to be the final sacrifice, to be the one to take away our sinful nature. Ni wɔ take a righteousness upon us. Nyɔŋmɔ esumɔɔ sane mli, that's why I'm standing right now. Kɛ mijwɛŋ he, mijwɛŋmɔ nyɛɛɛ eshɛ he. Akɛ shi suɔmɔ ni lɛ esumɔɔ wɔ. No hewɔ ni Genesis of time, ekɛɛ Eve akɛ shi, bo, obi kɛ nii nɛɛ, tso baatswa nakai snake lɛ yitso, ebaa crush snake lɛ yitso. A prophecy which is Christ. Kɛ wɔkwɛ the glimpse of the word of God from Genesis 13, gbo ni Christ gbo lɛ, ekɛɛ wɔ shi, Nyɔŋmɔ ekɛɛ wɔ shi, ekɛ the final sacrifice, which is Christ, ekɛ lɛ babaha gbɔmɔ adesa fɛɛ. Kɛ wɔhere wɔhe, kɛ wɔhere akɛ shi lɛ, anɔkwale lɛ ebagbo, ni ekɛ wɔ ebahe wɔ, he have come to exchange us in his place, ni wɔhe wɔhe lɛ nakai, no pɛ ni jɔɔmɔ ni yɔɔ egbele lɛ mli lɛ, ebaafo wɔnɔ. Ni ekɛɛ akɛ shi, ekɛɛ wɔ shi because ekɛɛ shi ebawo, ebagbo ni ekɛhere wɔ wala, wɔ continue in sin. Etaoɔ ni wɔ have total repentance. Etaoɔ ni wɔ have a change of heart. Etaoɔ ni wɔ have change of mind. Kɛ wɔhere wɔyi lɛ, wɔnyɛŋ wɔta shi yɛ wɔ Adamic nature mli ekoŋŋ. Eshi kɛ wɔkɛɛ wɔhe Christ wɔhe lɛ, esa ni Adam lifestyle lɛ, Adamic lifestyle lɛ, wɔtsɛ wɔfɔ, ni wɔha ni Christ e-impact wɔ. Wɔha ni Christ, wɔ live in righteousness, holiness, sanctification, ni ekɛ sanctify wɔ. Esa ni wɔhi yɛ mli. Eshi wɔnyɛŋ wɔkɛɛ shi Kristo ebagbe eha wɔ. Wɔbaanyɛ wɔhi bɔ ni wɔsumɔɔ. Wɔbaanyɛ wɔfee nɔ fɛɛ nɔ wɔsumɔɔ yɛ wɔ old nature mli. Dabi, esa ni wɔha ni e-manifested in our life. Akɛ anɔkwale shi egbo ni ebahere wɔ. Aloo e blood lɛ ni shikpɔŋ nyɛɛɛ ehe, ni hulu nyɛɛɛ ekwɛ, ni because of him ni e blood lɛ shi shikpɔŋ pɛ, the whole earth became darkened. Every place was darkened. The earthquake, because of his blood that was the piercing, side piercing, ni lack this thing, the blood and water flew through his piercing side. Eha ni je lɛ mli fɛɛ bafee mɛni, ebafee eduŋ, ni earthquake lɛ hu ba. Anyɛmimɛi, it's a precious blood. Kɛ wɔkane, mabi ofainɛ, maha okane nɔ ko lɛ hu yɛ 1 Peter chapter 19 and 20. 1 Peter 1:19 and 20. Ofainɛ, ni okane ha mi, ofainɛ. Okay, it was the precious blood, the sinless, the stainless blood of Christ, the one that saved us. It was his blood, the stainless, the spotless Lamb of God. Nakai Lamb lɛ, there's no blemish. Kɛ wɔnu shishi lɛ Nyɔŋmɔ kɛ lɛ tee, ni the time of our redemption lɛ, ejie lɛ kpo kɛbatsɔɔ wɔ at this end time. Christ lɛ, kwɛ Mose mli, kwɛ Abraham mli, kwɛ amɛfɛɛ amɛtaoɔ ni kɛ amɛna nɛkɛ Lamb of God nɛɛ. Shi amɛ time, amɛnaaa lɛ. Shi mi kɛ bo wɔ time nɛɛ nɔ lɛ, ajie lɛ kpo kɛtsɔɔ wɔ. Ni ebagbo kɛbahere wɔ. Ona, ewɔ anyɛmimɛi, nyɛhaa wɔmli esha wɔhe waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ yɛ this time mli. Akɛ la ko ni jara wa, la ko ni there is no price to attach to atone us. Nakai la ehe wɔ, ehe wɔ, etse wɔhe. Ewɔ, hetsemɔ ni ekɛha wɔ, ewɔ, esa ni wɔta shi yɛ anɔkwale mli, wɔye anɔkwale kɛha wɔhe wɔhe, wɔkalaka wɔhe wɔhe. Anyɛmimɛi, Nyɔŋmɔ la ni ekɛhe wɔ, esa ni wɔfee nɔ fɛɛ nɔ in righteousness, esa ni wɔfee nɔ fɛɛ nɔ in holiness, esa ni wɔfee nɔ fɛɛ nɔ, wɔha ni wɔsumɔ wɔhe jogbaŋŋ, wɔfee tamɔ Sadducees kɛ Pharisees ni amɛ pretend, amɛle word of God lɛ, shi amɛ apply to themselves, amɛle ni Nyɔŋmɔ wiemɔ kɛɔ yɛ about Christ, but amɛ envy lɛ ni amɛgbe lɛ. Anyɛmimɛi, ha ni wɔnu enɛɛmɛi shishi akɛ shi, la ni ekɛhe wɔ, oh, wɔtsɛ, wɔfɛɛ, we are precious more than anything. Ekɛ la ebahe nɔ ko nɔ ko ee. Ekɛbahe mi kɛ bo adesai wɔgbogbo. Ni gbogbo kɛha mɔ ko mɔ ko akɛ shi wɔ, ebagbo kɛha wɔ. Akɛ abɔfoi ni yɔɔ ŋwɛi, amɛnuuu shishi. Amɛnuuu shishi akɛ shi Nyɔŋmɔ ejɛ ŋwɛi ebagbo kɛha adesamɛi. Amɛnuuu shishi. Akɛ mɛni sɔŋŋ ni yɛ gbɔmɔ adesa he ni Nyɔŋmɔ oba diɛŋtsɛ oba ni obagbo kɛhere, ni okɛhere amɛ. Amɛnuuu shishi. Ni ebashi ŋmɛnɛ kɛ wɔkai yɛ, ni obonsam ni ashwie lɛ kɛ Nyɔŋmɔ nakai three third of angels lɛ ni amɛhiɛ sɛɛ, which is demons lɛ. Amɛsɛɛ lɛ, they can't understand. Akɛ mɛɛba ni amɛmiitao ni amɛfite wɔ. Shi Nyɔŋmɔ ekpɛlɛ ni amɛfite wɔ. Shi esa ni ebagbo ni ehere wɔ. Anyɛmimɛi, wɔ Nyɔŋmɔ, suɔmɔ ni ekɛsumɔɔ wɔ, mi kɛ bo, wɔjwɛŋmɔ nyɛŋ eshɛ he. Nakai suɔmɔ nɔ pɛpɛɛpɛ ni etao ni wɔkɛsumɔ wɔhe wɔhe. Anyɛmimɛi, kɛ osumɔɔ onaanyo lɛ, kwɛ, kɛ eyɛ piŋmɔ mli, eyɛ fimɔ mli, ni eba omasɛi, ni ekɛ bo miijwɛŋ nɔ ko he lɛ, obaaŋmɛ mli ni okɛ lɛ baasɔle. Obaakɛɛ shi wɔkɛ wɔhiɛ efɔ wɔ Nyɔŋmɔ nɛɛ nɔ, nɔ ni ehere wɔ, lɛ ekɛ lɛ ebahere wɔ, ele nɔ fɛɛ nɔ. Kɛ be ni hi mli lɛ, ebaafee kpa wɔhiɛ anunyam. Wɔbaabu wɔmli, ni wɔbaafɔke wɔhe wɔhe wɔhe. Wɔfite wɔhe wɔhe. Wɔbaadamɔ mli kɛha wɔhe wɔ. Wɔbaa intercede for each other. Eya shi lɛ, eba, lɛ ji the first intercession person. Ni eba intercede for us. Ni up to now, akɛ, kɛ o read Hebrews lɛ, akɛ he's sitting on the right hand of God Father, interceding on our behalf. Christ lɛ, ekpako ee, esɔle kɛha wɔ lolo, esɔle on our behalf lolo. Ekɛ enɛ etsɔɔ wɔ, nɛkɛ pattern nɛɛ etsɔɔ wɔ. Akɛ ni wɔyɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, kɛ wɔyɛ fimɔ mli, kɛ wɔyɛ haomɔ mli, no ekɛ wɔ ha wɔhe wɔhe. Akɛ wɔfɔke kɛha wɔhe wɔhe. Wɔ intercede for each other. Nyɔŋmɔ kɛɛ akɛ shi wɔsumɔ wɔhe tamɔ, wɔsumɔ wɔhe tamɔ diɛŋtsɛ wɔ skin. You should love your Lord your God and love your neighbor as yourself. Kɛ wɔsumɔ wɔhe wɔhe nakai lɛ, anyɛmimɛi, kɛ onyɛmi ko yaa fimɔ mli lɛ, ebi bo, bo diɛŋtsɛ obaana akɛ shi, oh, minyɛmi nɛɛ, esa ni mawa lɛ, minyɛmi nɛɛ, ekolɛ nɛkɛ haomɔ ehiɔ mli. Mɛni manyɛ mafee ni ma ease nɛkɛ haomɔ ni ehiɔ mli nɛɛ? Nyɔŋmɔ ekɛha wɔ as fellowship. Ekɛ wɔ ha wɔ for fellowship. Esumɔɔ, eba live the great example, which is love. Kɛ wɔ read First Corinthians 13:13, mami, ofainɛ ni o read ha wɔ. First Corinthians 13:13. Amen. Ona shi ekɛɛ suɔmɔ no ji the greatest one. Love is the greatest one. Ehewɔ Christ lɛ, ni ewie yɛ John 3:16 that, "For God so loved the world that he gave his only begotten son." Love ni love wɔ, no ni ebagbe kɛha wɔ lɛ. Jeee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Ena akɛ shi, the gap between us and God is too far, it's too wide, it's too deep. Esa ni eba bridge nakai gap lɛ. Ehewɔ esamɔ ni esumɔɔ mi kɛ bo wɔsane lɛ, no hewɔ ni eba demonstrate nakai love lɛ kɛtsɔɔ wɔ. First and foremost, eshi esumɔɔ wɔ so much akɛ shi, e-emphasize akɛ shi, suɔmɔ, that's the greatest one, more than anything. Anyɛmimɛi, kɛ wɔsumɔ wɔhe wɔhe lɛ, mikɛɛ kɛ onyɛmi ko yɛ Chicago, oyɛ Maryland, aloo oyɛ Virginia, ni ehe miifi lɛ, anyɛmimɛi, you feel for that person. Kɛ eyɛ haomɔ ko mli, you feel for them, you feel for that sister or brother. Onu akɛ shi Nyɔŋmɔ suɔmɔ ni ekɛha bo lɛ, kɛ onyɛmi ko he miifi lɛ, aloo ehe fi lɛ, nakai Kristo suɔmɔ ni yɔɔ mli lɛ, ehaa ni onuɔ ehe. Onu, oyeɔ kɛhaa lɛ, osɔleɔ kɛhaa lɛ, oyaa onakutso hiɛ, ni obiɔ Nyɔŋmɔ akɛ shi, Ataa, ni minyɛmi nɛɛ yɔɔ haomɔ ni eyɔɔ mli nɛɛ, mibɛ jɛmɛ ee, shi oha mi gbɛ shi mibɔ hiɛ, ni mibafɔ kɛshwie onɔ, kɛ mibafɔ kɛshwie, obaabo mi toi, ni obaahere minyɛmi kɛjɛ nakai haomɔ nɛɛ mli. Anyɛmimɛi, the greatest thing is love. That agape love, that unconditional love, Christ lɛ no eba demonstrate kɛtsɔɔ wɔ. Ekɛɛ, while we were sinners, Christ died for us. Anyɛmimɛi, jeee shi be ni wɔhe etse, aloo wɔyɛ perfect dani ebagbo kɛha wɔ ee. Ekɛɛ be ni wɔyɔɔ wɔsha kpɔtɔɔ mli lɛ, ni ebagbo kɛhere wɔ fɛɛ. Nakai system ni afee Leviticus kɛ Deuteronomy, the system ni afee. Akɛ kɛ mɔ ko fee esha nɛkɛ, even the unintentional sin. No po ni kɛ mikane kɛ nɔ ko miifee mi mikɛɛ, ei, no hewɔ David nyɛ esɔle yɛ Psalm 19 kɛɛ, Ataa, the unintentional sin nɛɛ, ni mikai kwraa shi mifee lɛ, Kɛkɛ mi, kɛkɛ mi, kɛkɛ mi. It is so important, mɛi, nakai Nyɔŋmɔ, enɛɛmɛi fɛɛ kɛ wɔfee ni wɔkai, ni wɔkai po lɛ, ekɛ enɛɛmɛi fɛɛ kɛ wɔ, wɔ present, wɔ past, and wɔ future sin lɛ, eha Christ ebore all to the cross. Anyɛmimɛi, Nyɔŋmɔ ni esumɔɔ sane wɔ, egbele new page eha wɔ. Akɛ shi wɔhe ebii lɛ wɔhe, wɔkɛ wɔhe lɛ wɔye, kɛ wɔtsui fɛɛ, ni wɔ repent from our previous lifestyle, ni wɔhe lɛ wɔhe lɛ jogbaŋŋ. Anyɛmimɛi, mikɛɛ kɛ ogbele ko ona bo ni po ni okɛ otsui kɛkɛ, okɛ owie kɛtsɔɔ Nyɔŋmɔ. Anyɛmimɛi, ebuɔ wɔ toi, ebuɔ wɔ toi, eyeɔ ehaa wɔ, ebadumɔ mli ehaa wɔ. He come to intercede on our behalf. Ena shi wɔkɛ wɔtsui fɛɛ eha lɛ, wɔkɛ wɔjwɛŋmɔ fɛɛ eha lɛ, yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Wɔtsɛ esumɔɔ sane, ni wɔlɛ ji first one ni eba live the genuine love, that agape love, that agape love, eba demonstrate kɛtsɔɔ wɔ. Ni wɔnaa ni egbe naa kɛ, ni ena shi, nɔ fɛɛ nɔ egbe naa, ema etsɔ shi, ni kɛ egbe naa. Nɔ fɛɛ nɔ egbe naa. Mɛni ni oyɔɔ mli, ni oya shi Nyɔŋmɔ kɛkɛ bo, ekɛkɛ bo momo. Ejie oesha fɛɛ, your future sin, your past sin, and your present sin, Nyɔŋmɔ ekɛ fɛɛ ekɛ bo. Jɛ, osane o walk in the liberty of forgiveness. The liberty of forgiveness, ekɛha bo. Kaimɔ naa shi ekɛɛ, it is finished. It is finished. Nakai system of sacrifice lɛ, lɛ ji the last perfect sacrifice. Lɛ ji the perfect sacrifice. All the foreshadow ones lɛ ni afee yɛ Exodus and Leviticus lɛ, it was foreshadow to present Christ in the New Testament. Ni lɛ ji the perfect Lamb of God. Enɛ John, kɛ wɔkwɛ John 1:29, akɛɛ John the Baptist ni ena Christ lɛ, ekɛɛ, "Whoa, this is the Lamb of God, which take away the sins of the earth." He takes away the sins of everybody that believes in him. He takes away our sins. Ewo kɛ lɛ ji the Lamb of God, the perfect Lamb of God, ni ebagbo kɛha mi kɛ bo lɛ, esa ni wɔ walk in our freedom. Esa ni wɔ walk in our sanctification. Esa ni wɔ walk in our righteousness, in his righteousness. Yes, his blood there that has no blemish, that blood have saved us. That blood have saved you and I on this line. Ewo enɛ Nyɔŋmɔ kɛha mi gbɛkɛ nɛɛ, akɛ mikɛha wɔ fɛɛ shi, wɔkai akɛ shi, egbele ni egbe cross lɛ nɔ, ni a pierce lɛ, ni blood and water flow from his side lɛ, that blood lɛ, ekɛtsu, ekɛhe wɔ, ni ekɛtsu wɔ esha fɛɛ yɛ he. Enɛ lɛ Nyɔŋmɔ kɛha mi, akɛ mikɛbaha wɔ fɛɛ gbɛkɛ nɛɛ, yɛ Yesu Kristo gbɛi nɔ, lɛ ejɔɔ nɔ kɛha wɔ fɛɛ. Amen.